Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш Ен хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫулсерен Республика кунне Шупашкарта тата пӗр районта уявлаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак тивӗҫе Элӗк районӗ тивӗҫнӗ. Унччен вӑхӑт пур пулин те уяв программине йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак кун тӗрлӗ фестиваль, акци тата ҫавнашкал ытти мероприяти йӗркелесси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал вӗсене тата та анлӑрах та интереслӗрех ирттерме палӑртаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗш, 24-мӗшсенче тӑххӑрмӗш экономика форумӗ иртет. Вӑл Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тата наци библиотекинче пулӗ. Регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну курава хальхинче Контур суту-илӳ комплексӗнче ирттерме палӑртнӑ. Кино ҫулталӑкӗнче культура министерстви Халӑх репортажӗ конкурс ирттерме сӗнет. Чи лайӑх репортажсен авторӗсене хула кунӗнче чыслӗҫ. Тӗп уявсем шутне халӑх пултарулӑхӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль, Руҫ ӑстисем ал ӗҫӗсен конкурсӗ, пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ тата ытти нумай мероприяти кӗрет. Яланхи пекех ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗш 24-мӗшӗнче Шупашкарти Кӳлемӗшре пиротехника фестивалӗ пулӗ.